Padi. Uy, padi, kumusta? Aw, okay la. Gusto ka umupod? Ngain man, padi. Mangarigo la unta kita ha umas, padi. Ay sus, kaupay ito. Ano man, padi? Magliliwan ako. Ay, ayaw na. Sus, sakto gud, padi. Kay may kamote didi ha balay, saging ngan bahal nga tuba. Aw, sakto la, padi. Tara, dad-a ito. Aw, kay dadad-on ko gud ini, padi. Pero, anay la. Hiraino man naton upod? Aw, kita-kita la, padi. Ikaw, ako, ngan an uyab ko. Ano? Maupod ka? Kita la nga tulo? Aw, oo, kita la nga tulo. Ano? Diri ka? Ano? Ig-uupod ako niyo para parag-picture niyo ngan parag-video niyo? Na-matching la kamo. Ano man an himuon ko didto? Maglangoy-langoy ako, nga ako la nga usa. Tapos magkikinita la ko ha iyo, nga nagbiga-biga kamo. Kaupay nimo, ano? Ano man an himuon ko didto? Magsunod-sunod ha iyo. Tapos magkikinita la ko, nga nagkakos-gakos kamo. Amo nga ig-uupod ako nimo, ano, para may surugoon kamo. Soloha ito niyo nga pangarigo. Relax la, padi. Gin-iimbitar ka la ngani, kay bangin gusto mo umupod. Umupod ha. Para ha oras hin pangaturog, hi ako la nga usa. Tapos hikamo, maglambing-lambing. Mag-ano man ako? Magjakol. Ha? Hunahunaa daw hin maupay, padi, kon mag-aano ako. Ano ako? Security? Relax ka la, padi. Relax ka la. Aw, sige. Maupod ako. Pero kon magbirada kamo han imo uyab, ha, pahilinga ako, ha. O, ada na. Dida na ako imbitara kon magbulag na kamo.